Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami, mahasiswa dari ISPA Muhamadiyah Pekajangan Pekalongan, keperawatan komunitas kelompok 8 dengan ISPA pada anak. Tujuan kami di sini, kami akan melakukan tindakan batuk efektif. Sebelumnya, perkenalan, nama saya Sohi Putriani, Saya Fitri Alania, Saya Ninda Aini. Saya Tri Setiawisana. Halo adik-adik, di sini kita akan melakukan tindakan batuk efektif. Sebelumnya, pasang perlat terlebih dahulu di atas paha. Kemudian, minum air hangat untuk mengencerkan dahak. Selanjutnya, pegang box putung. Letakkan tangan di atas perut, kemudian tarik nafas 3 kali, kemudian kemudian tutup pot putung yang sudah berisi dahak tadi. Lalu bereskan alat-alat. Kemudian tutup pot putung yang sudah berisi dahak tadi. Lalu bereskan alat-alat. Terima kasih adik-adik sudah menonton video kami. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.